O whalofo mwha Talofa atu i malusio tātou tunu Samoa ne tau fau. Lei fo mai i whanunga le lei. I whainga malolonga i pe sa whianga iai. I le alofo maleanga lei o le atua. I tai tei mo fo so fo maleola. I le ni tai au. Mia. Wha Talofa atu. Le o mama futa mo le sunga ia tau mate. Ia o alfa tau te ingo le tātou por kalame. O le Talofa Samoa. Ma lo so i fo manuia tau mate. So fo manuia ta vita le ni tai au. Na mtango le neva yaso. Ma yaso mun mulo. Ni masin? Ya, wa nafilas le salon fa. Ya fa un masin le sa. La salon munai nei. Ya lono mo le o tato savalia foi fa un ni masin. Tato ta pena foi a wale masin lona. Ban. Mo la vayaso ya pa tau pule le lo fa mlanga le le tua. Fa ta lo fa tu nei tau, ma le fo mai fa no le ya lam tango le vai so i fe au manga luenga malo la so i fo manuia malo le fa to malo nga lue malo tau pati mal nei tai au le o mai al tatu ta po inga ile tua tatu sa uninga nei tai au tatu te vano no manuma tatu avele mua ile tua ono lan tai inga lo tatu so i fo malo tatu wola pe ona fenga ye male kalisia EFKS Get some money for. Sunga tofi. Sunga le tatu tofi. Mori le ngā whafte tele le. Sunga le tatu tofi ni tau. I le opu tau mori. Ia amatai foi ma. Tōmu tau nei foi tātou ia tiu te mawhiau. E whengai mai tātou ni tau. Sunga le tofi ai putau manase. Tonu. Ia mai le EFKS a Get some money for. Ia o le mana tō le tofi le whainga malanga Kirchen. Ia. O le tātou te ila wale whainga malanga. Ia, pe wana sau noma, ia le, suea taumate. O le ala awha iwi, un masina nei o iulai. Ia, un tātou, o le whainga malanga ne, a le whainga malanga le Kirchen. Ili wha pe alualu, le le e pe te miuma. E i te mi whe whitaia e mo whawhita auri. Ia, ai, mau pelo tātou whatuatua. E te mi e tātou te whitaia e mo whawhita auri, la ngona lole u leo ole. O le fati pole whawaiwai. Whawaiwai. A o le pole, o le nātura lava nau le ola. O le nātura nau le tangata. Iei tai me langona ele vai. Ia, a tātou whamalo nusi, tātou whalangolango pēr matu i le atua. Tātou mau pēr i ao le atua. Ia, e tai mua ilo tātou sa, ma la tātou whainga malang. Leo tātou, le la tātou sa avalia le afa mule ne tau sanga. Ia wa loa tātou o le masina lona fitu, ia, vas fau, masina lona valu, ia mwhanga solo ato i lava. O le la tātou o fo le masina, e o mai le ki masi seo tātou watunu, wa le tala le masina fau ia lava, ia montua fau au kusu. Ia, tātou tau ia o le ki masi, ia wa le la o mai nei o tātou ainga wa leva, tolu tausanga, lua tausanga, tātou te le whailoa. Ale la tātou vava ai la masina ia pe aulia se ola mas malosi al fai nga malanga na Christian ta ia ilo ma fainta la ngona le leo al fa malosi le al maltu la lo tara le tātou mau i pe au le tu tātou fa malolosi tātou fa langolango au nei o tātou solo mulingo fi o fai nga ta foi ma fa fita au le mai le tu o wala na le tu tofo ilo tātou so i formulo tātou won le lo so tātou whātou tua, po so tātou matau i le tua, pe ale ein whaingta. Ia wa, e le mwhaiona e whai mai whātou tua i le tua, e te son muli whaingta, ma whakita au. Ia o tāua na, o tātou whalangolango i le tua, malafo i le tua, o tātou whaamoe moe ngauma. Ia, e tau tailo tātou sā. Whaftai le sunga le au sosoani, o le talo le alaata, ia mau o pera tō whawha le tua. Ia wau te utea mau whaiva, e ngata fo i leo le, tau toina o fe au mal tala lei long so foi sumul toina ya awale ngaluenga mal tala lei wa no pia yai e tonu nu mane afionga famnia le tua faivam tu te nei aso yai le anga le lei o le tua ya fa tala vai de sio tato tunu mai lava mo tele sala fai o poriva monon sio mai tu mo nei o le motu sai fa tala fa tu mai lava mo tele se o mo ngaiti e o paia whaatara lei, o paia whaana malo, o le pule ngāri im whai pule, o sa wāo matamatai, si o lava ia tātou whanau, whaatalo whatu lau por kalame. Ele ni tai au whau, ma lor soi fōmanuia,
Malo le soifua maua. Fatalofa atu I lau salvi. Ia lau to foi pito la au. Fatalofa atu ai lau le fontele, sunga te telefono, su te telefono, fai lau tusi, ma le tutupe le kalesia. Ia mo to faltua malo lava soifua manuia le nei tai au. Tonu na wa al fai foi le nei tai au fou. Ele alofa malang le tua fatalofa atu lau toina. Yeah. Te mau le kalesia, mo to faltua. Ya, sungai toina, fatonu, sungai toina, ma se foi lau fai ngalwenga tofi le tua so se numa so se afiong, ma lo lava soifua manuia le nei tai au. Le whangaloina foi a kalesia te tasi tonu so tātou tunu. Ya, lau to foi pito la au, ole te talo. Ya, mwhanu no manu, ya, ma lafo atu le tātou tunu, inumo le atua. Ya, ma talu talonga, ya tō mai manuia, ya mo so tātou tunu. Ma se lava na ya tātou whanau, ele nei vai tau, le peso whamai, ya mala whale nā tua. Ma lo lava soifua manuia, ele nei tai au. Whatalofa atu, I tamamti nā matua, la tau sa moe malaya, leo mapu mai le whiau mana ngā luenga, ya ma lo lava soifua manuia. Ta tono nai whawau lava lao tau talo, ya, o le talo foni nā, ya lofa le atua, whatele ni aso, tātou te mafuta I lungo le nei whonga ele ele, ma lo lava soifua manuia le nei tai au. Tamamti nā matua I mapu I whangalele, a pia foi le motele sa la whai, ia, ma lo lava soifua manuia le nei tai au. O tamamti nā I maota malawa, ia, te tonu naua al whai le nei tai au, naua mata mai foi le nei tai au tātou pokalame, a mase foi o naua toi whawhanga ia. Ia le ki koko mea na po, ia wa te ilo, lai li whea la lau tautu. Ia wa leo lau whaisina whatimtimo le nei tai au. Ia lau toi toso la wale a. Ia, ai whatalofa tu nei tai au, ma lolo mafuta mai. Ia te o tau nei o tātou ta mamti nā mātua, ma lolo lava soifua manuia, ma lolo lava le te talo. Ia whatalofa le tua le malo. Ia lau fionga le au maro le malo, ma lau masiofo. Ia o le fono sutofia. Ia ma lau wharatua. Ia la fionga le tumatai parimia. Ia ma le kapeneta. Ia ma pele fionga le fonga fetalai. Ia ma le parimene o Samoa. Wha Talofa atu lau porkalamene le tai fau. Ia o le Faamisionare. Ia ma lau fisa o Faamisionare. Wha Talofa atu tātou Talofa Samoa. Ele ni tau ia o business tu moti ia o whararola aiti ia e whatalofa atu ia o ni whitau o mautino o la uzu wa ala whaina ia o tātou whararola aiti foi le inu umala alwhanga ia wala tau tuaino si o tātou watunu ia wai lua amata on tāpena ia tātou whanau ia rātou a onga ia a whanei na ia tātou whararola aiti na ia o tino lava lau fo vela le kofe ia po se me vo e na ia le kofe po se me pena e ke poa o faro lo le i vai tele faro lo mos ia tamana be te usu mata o be tale limo wa tale le faro lo na ia a wasa malu taya ia fa pena o te longo fa pena foi de marketing ta tau le I savalan Yo no ta pena mai wa foi le funto fo le tunu le tau. Yo o le ele foi ngofi ba ta to va ai ya la usu mel tau. Ya ile tau mel tau. Ya tal sia lo to soi foto tua ya o lo manuia me uma. Manuia foi fai ngol lava yaso yo fe am ngal wenga o le ta to am talia foi ne va yaso ya ingal wenga o vala ina el ta to lo tātou mutai sili lang. Le se pelta fatal fal nei tau David. Pe lo morta taro tau. Ya mol no fil ya walenta ay nei tau te mon le sa tau sumai. Yo maululu. Ya maululu fal nei tau ya lo morta tau nei tau fatal fato lo fisa vai tau. Waftai foi mole fa mawilo tau lima todos fulu tau nei. Talo le tau mo vaanga Samoa, whamawina e le official vai tau, le tūlai 5 tols fulu tau. Nei asonga fua, 25 iulai lu olo lua. Winga o le tau. O se vaenga vai o pe au mamao le ea olo i e pea inungo Samoa,
ma o le afia ai le atunu i au ma timu i nisi o taimi mo polu lava ia i le aso e o ma timu e to ulu va solo ai fa pea na i wila ma fai titili e ona iai mo savai e o ma timu e to ulu va solo ai fa pea na i wila ma fai titili e ona iai lono e tu salava mo tele salafa ma tatou tu moa nei ia o le tala le i o ngā sami numero tolu whamawina le itu lai lima il tai au nei whamalusia futuanga mo ngā sami o whamawanga lata mai wa ia il tai au nei o lo whamawina le maulunga o ngaluma ma e o atu i le lua tesi ma le lima mita ma a fua mai sa vayanga o whatupla i o peau mafol ea o lo isa sae o New Zealand e ia ile vai mamau o le a whasolo ina maa losi sa vili i lunga o ngā sami ma ono whatupla i o le maulunga o ngalu au mai sili atu i le lua tesi ma le lima mita mo lea so. O lea e fautua ina le malu le atunu ina i autangia le whamalosia peo fautuanga mo o ngā sami a to afianga e ona alia e mai e so le sami. Ya. O le vainga le ngā taifale mo lea so le angai monta polu sa vini mai sae e lua sifulu kilomita i le tula o ngalu mauma e lua i le lua tesi ma le lima mita. Lono we. E lo i tūlanga le leile tau nei tai au ia pēr tātou mai tau ia o le mai ia whama ia le whamalusia mai whautuanga mō ngā sami. Ia e teime so elo ia ngā te whale lono wenga e lo sefe mō tātou ia fia le whangota ino ngā te whale. Ya talalo al tau mo tatu neta ya wa misi folta pena yo am ngaluanga fa taile ofisa vai tau mo fa ma wino tatu talo tau ya me foi fi am ngaluanga la fi ngai mo ofisa nevas misi neta ya ile lo fa malanga leo le tua o wale o le tau ko nga ka u ya de ini ale fi tele tu nga tau le e foi la ya tanga fai va dai fi e si le fi ale fi tu nga tau timu fa le atua ia na sili foi atapala na tele sila fia foi ana tailo e wa lo voi lo atapala taimi e wa no tango tau ia wa e lo fe asi nei lo nei me ole ole lupo ai ngo kamanga e moi ile ali kai matutu ele moi kai no ya ora tara na tu tau le vai atu e timu le atu lua to le ngate polnei ia va pe foi sava ia foi ia fo fonga neaso ia me se lava ia lunga ora tele vave ia vai lo saunga le mu e fo lava le sao le lo tava ile tulanga lo ia le tau le ne vai tau vai su ia va pe na lava ona tato va vai ia ya fatalo foi na fana wa o ta pena mai foi wa o ngan leta au ya me se lava i la tolo no foi itua ya pe o atu fangloa ya pe foi ya le fanga o le pato fa le alili ya no ta pena mai ya wale po ino le pasi ma se foi pe a foi na moli malta ya ma lo lava se fo munia ele titila nga fa tai nei matua ya no to foi pitola au wa te ton mai sunga tavit ai longa o to tele ni tamaiti wo mai pasi nei vaita yo ya o wa meloe o tofta vale ya inga ya telo roa tam fai lava matu e mo moli malta ya o moli sa ngale mu malang ale ngata ile ia le leile le ya wa o aso ia a fai te no foi toile fa e tale lima o sumal pas no esa o la mon alfia moi e o mele au ia elo le leila va ia o le tuta o le a fai o le mole mai ia o te le avanoa ele leima e malo lo le ma fofa ia ta pena mai lo fi au ia se tu leila ele titila ngang faftai nei matua ia na uta pena foi fa nau walu so mai ia on ia tu tona auto e fata o en kuisi mani oyo ia tau ele sana fala ule fruits yo o lo tato mai tau o nei alo am fa na ule tel na fia e fa mai le ia tato va le special fulu ia
ia le le tausinga na ia tātou whanau. Ma se lava ia, wa sa mai tau I la so tātou light. Tele lava tātou se ming mata. Le meki. Ia, ai longo te whitau I leitai. Ia, o re ia I lo vai tau na meo se ming. So, le lava e, tau si lava. Ai longo to ia ini ia ongo noftu mau I ne vai tau. Ia, pei, au te loto e au pauta. Au se sia ongo. Ia wau kolisi wole e foi se lato noftu mau leo moenga fa pena foi. Ia te loto e au pauta. Ia peo le si tu le sa fa ngai nei ma tu rei. Tua mai la tu. Fa na ia e sa pe la vol kolisi le mai tai pauta de. Te pa wale le kolisi le lo. No foi tu no le loto. Io e fatalo fatto le sunga le fai fa uma le sunga te mai tai pule ya. Ia le titi foi le loto sao ia o le fa fai le no o alom fa na o le tunu mai se foi na fa na teni o lo to ina kolisi io teni pauta. Fa pe foi le ai nga fai am. Le kolisi le pauta. Ia fatalo fatto foi kolisi fa fai fa uma I tonu se tato tunu. Kolisi fa fai fa I malua. O le kolisi fa fai fa I piula. Kolisi fa fai fa I momo. Ia ma le tele kolisi fa fai fa le ululo. Na sareta le ululo. Tafua. Ia e fa talo fatu mai lava I sunga ia lipule, sui pule, malo la inga fai aonga. Ia fa pele malo sunga I dia ao. Mo la to fa to lo to ina tono tato kolisi fa fai fa. Ia fa talo fatu tato lango tu. Ia ta au lango toni tautua ia ele whangaloina lava le anga leo al ne company le tato walata. Patalo fatu le usunga le pule ma se foi la foi nga luenga na uta pena foi o wafi a nga luenga ne veaso. A foi ona tau sue pe tau sa ili se vai malu mo se singa le ne aso. Ya fiane lanko tani. Family ina lo mana. Tal tonu lava toma pe avai. Ya uta vai tele ya lalo mai lavo fatu tua le ongo fatu tua ia o tonu la tato ango tani ia afane o se vai malu o se nganu ngo le asiel ne aso ia manuia tele fe au la fe ngai mal company le neta au o faiva mtiute ia ile anga le leo le tua ia malutia pelo to soifua walo to soifua tau tua I la tunu fatalo fatu fo I business o company tu maote o fala potonga la o ta pena mai nei ta au e o business tele tonu so tato tunu ia pe ona e Frankie o famacho ia mo levan matala tamana te lo tama sa matala mai le ono ta au ia me se foi o falao e tonu so tato tu ia o tama na tuli level te me vela ile Oi foi de farfarori no moto tato. Yo, quick. Quick. Ia fatalo foto ia quick de farfalawa quick nitao. Ia na ua vela foi umu ia mool pani vela, mool falawa vela. Ia ua foi le malu tao tamam tina. Maso ia ora a saud pas a tu pas piere anga I di tu da mate ia no ama ro tu tua. Ia se farfalawa I le manga fare I mi matau tua. Farfalawa la so nga kui. Kui I tamara nai watu apasi tu le la mango sai na. Ia fa tau ria tamana o papa falawa fa de duada. De lopen nai ba o pe. Lo ina se fa tau falawa. Ia a tamara nana maiana no vavaia tu lo I tonu matama I pata ho ia wala vela fa meltai oi so o mo to mana ia o kwaka paka elo le afapaka ai wa afapata oi ia pata no fa neta au yo na wa no pega ta vai langi ni so ta to lo fanga ia se temi un tolo lo ina le jo ha mole ia fa ta lo fai inai kapteni maseila I va ale fe I le va o sale longa murifonu ia murifonu foi sale longa e fa talo foi mari passes I maru su tato tu lo fe malanga ia ia si lo fa talo foi nai seila manai kapteni o va lo fa foi ia va ia fa tai tele molo to sao ma to tiucho o to ngalbenga ia lo foi o war fe ino su tato tu
Talofa atu I paanga le tatou alata lo mafuta mai lunga upenga te whailangi. Ia pe ona ye le songa le whengainga, songa le whiwhiau ia tonu mawafo lo mafuta mai iwa I salawhai. Ia, Peace Be With You TV2, ia o to monuia TV2 alofa atu whawhitai le songa le whengainga. Ia le mafuta mai le tatou pokalame le nei tai au. Ia, songa tunai matia, Mikae le te wanga tai monuia, mafuta atu ngaluenga kani hohe Hawaii. Nei moriato lo fanga se to lua ruta Mikae te wanga masia mafa na usina monga masisenga mahalo. Ia, malofa aftai tunai matia, malofa mafuta mai. Le mafuta mai miu fiu a mosa. Talofa atu le to ofisa fasalau, malo la vana ngalue, aftai mafuta mai. Ia, o tolu tuala plapa, Spilly Tietman, good morning with God's blessing. Aftai, e we mafuta mai I Sara Utah. Malor mafuta mai, malo foi de soi fomuria de maro su tato tunu lo molimela to lo fanga. I lunga upen ta whailangi. Se fulu asi, tai amanuia I lo sunga malo se fomuria, sa unia tato uma tiute ma nafa o to fie tato uma e o ona matau tua ai I lona fila. Ngalo whaftai na mafuta mai se fulu. Malo, se tau papa tai amanuia lo sunga mafuta tu New Zealand. Malo. God bless Samoa si o watunu pele. Tafilele Fasipa. Good morning, so for manuia I le nei tai au fo, manuia tiute maluengo le nei vaiaso ua matalia. Lenga leota, good morning, malo lava fa malos. Manuia fiau, mangaluengo le nei aso, God bless, fa taitele lenga, manuia foi fiau, ma tiute fe ngai nei aso. Faina tulba, fa talofa tu ilo sungai le tai au, malo lava le folau manuia, fa manuia le tua ilo tiute fa salau. Manuia lau tapoinga Samoa, whaftai mafuta mai whaina, alo whatu. Ia, e mera Samoa, so I fua moa, lo sunga whiwhiau, manuia tere whaiva, ma tiu te whengai e le nei aso, alo whatu mai nei a tafu tokilau. Pata alo whatu nei o tato uso I tokilau, mafuta mai le tato pukalame, e le nei tai au, ia whata alo whatu sunga toina ia John. Ia, Kalolo, John Kalolo. Sunga I whengai ngai, tono so tato motu I tokilau, malo lava so I fumanuia le nei tai au. Si vasa fisola I wiki, malo so I fua, malo fo I tautua atunu, I lua sunga, whamanuia le atua I ngā luenga nei aso, whaftai tele. O Molivaa and Daisy Apsala le mafuta mai, ma le whatu mumu, whaftai. Moli mai o nā lofa. Ia, taila, tau mate good morning, lau sunga, ia, ma le tungane ia matini. Ma lor se fua, ilo sunga, lo whaatu mo nei au tātou ainga pele, uma, manuia ngā luenga mfofuanga o le awhia ngai ni aso, to e teine o le papa, le a onga no fumau, le lau mo pele le ngalo. Ia. O wau, isa, a onga ia so to filele. Ia, malo, a lor se fumuria tela. Pio and Central Key. Malo tau tua ia Samoa, lo whaatu nei San Francisco, lea wa sful tasil tai au, malo lon sa I ngā luenga. Ia wale o lo wa, a sa, Ia, te sitiu sauninga. Sauninga nei tai au. Malo mafuta mai pio, alen ito se fumanuia I lua sasa I lua, malo ngā lue, ia, malo fai alen. A Pineri Eremia, whata alo whatu ia ulo sunga le pokalame mātangu fia, alo whatu I Petone, Wellington, New Zealand, God bless. Whaftai, Eremia, alo whatu. Leo o mafuta mai, ale sunga ia Aunese, Karin. Ta alofa, manuia le pokalame nei tai au fau, God bless. Whaftai, Aunese. Manuia foi ia, maruanga I whenga ien nei aso. Sunga ia se Stefano Mika. Ia. Te longa o nisi neo, malo se tātou atunu, o lo mulimeo rātou la whanga. Ia, na iau tātou ainga. Ia, o te manatu ala, whaisina tātou whawhianga nei tai au. Sina tātou lue, ama se foio, sina tātou pese maalie. Ia, e whanu while mua ele, alwhai o le atunu nei tai au. Ia, te liu mai, whaua pēl tātou maafutang. Ia, ma se foio le tō lau ina o tātou lo whanga lungo pēng te whailang. Au si maila mai mo.
Sila le mata ngofio e tapenanga. O sa mau whaingata. E leto e popo ai sa utala. Tulau. Kau. Fai ngā mā loa lua. Tulau. Lau.
Manua oleh wa sa ni lo fa nga filinga oleh tua lalo sala I dua fai malu le fai va ia to manua walo fa moi moi no Talimana tatou programa o Talofa Samoa o sumo le ona minuto o te ale tu la fiki I Samoa. Io fa fefenga le a fiongo o sala iwa. Ia sulo le fu abro Samoa. Yo.
Ya, malaya le fafianga le ile sala i le auto mai moto le tai le ta ua foi o le toi fa manatu mai o ia vivinga o le atunu mai se foi o sa finga ia le nu a wale aso fa ptole fu America Samoa le sa fa ta se toi foi le afionga ia malo la verso fu manuia ia ni sina fa fianga o tatu pukalame ia wale ne tai o fo ia ile lo fa malanga le le tua Talofa tu imtanga luenga umal malo ya la to fo no wata pena mai I ngaluenga le taiao ya se fai le multa tu sa ya I lunga wal te vave o le fai sina mase se o le wala sa to uru fo na ti munga le taiao nei ya lono tau lava na fai tete le tu sa I lunga wal te vave o le ta ton fo le taiao ya la pisi fo mata foi on pesi le taiao ya wow na wata pena mai foi fa nau ya wale la usu mai ya on le taiao no ngai tau na tu avano e foi lisa uso a wote sa ili lava I lo sao ya anta tu ngal lu fa tasi ya wale sao ngale mo so tatu nu patalo fatu ya le mo mai ta malo na wata pena foi ngal le taiao e lo foi nisi na wa mata ia ngaluenga ia fatalo fatu neta yao a foi o lawa tu ia le sungle malo ia ile moli lo na wenga o ia le wa o fatau tainga le ia na ia le mangala ai le fa ngai na le mori ni te wa lo fa pe o la tu lo ala o lo mori me mata ala ta ia le ta tu sta ile le malo na e la fatau trainer na fatalo fatu le insta tu malo le fangalo e tu le ese mana yo foi yo le fatu ai fatu o ile an po ya o le po le sa tala lo ya ile fa finaunga tu planta vo le sa tala lo ya la tu fangalo ya pe foi ya le pulenga le patam la manu ya le sa talo lo ian po ya le sungul toina ya sutasi time ya sa te ia sa ninga me se foi ya sungul toina ya pati ya sa mato ya I uma fatasi pe foi sunga I fa fenga inga mauto al voto tasi o pulenga e lua ya ese le mata ngo fio le atfangalo ya me tono le ai vanu I foi vanu ya ese le mata ngo fie ya Fatoa o ale fangalo tabit tailo ya o pesa o awala sa famasa ni o aterina o ye no to ngan fanga ye te fia no foi se foi na ye se somang ye wa ile sa alta la foi na le ma fa le mona e tu al pap ya ole soi fu ma le ola ngaru bu na yo tatu tangata oro au mawai tono o le tumaro le o matua tau tia foi ya fatalo fatu onisi mea na tupu lava yaso ya o loa a ngai atu ya au ta alo le atunu ya mo le fam mo Commonwealth games ya pe le fa nga solo lava yaso le satu lava yaso ya le tato tunu le auto to fitu me se foi la si o me mafa ya nisi o talonga ya le satu le tunu fai ngul vayaso ya man vie tele fe nga e talonga na tunu e mo se ai a volta po ngul tato tunu ya ese le alu o talonga le o ye ya sa me ta wina foi sa man malo ya le au soka to mai tai ele fai ngul vayaso esa ta alo le pola stona le vanga le foi fiti ya le sa kota final manuka toni ya au yo Nika toni ma ta mutuale le tele soka vanga le sa man malo ta to fa le lu ya lo se ta to le semifan ya le fa le ta dia po fiti po ya ele ye la va se malolo le au mai ta se tu langa le foi le peta to mai tau le alungo o le neto sau
ia ua faamaliaina le maimoa ma le matamata le atunu ia mai lava le taitoafitu ia o sisiga mea mafa ua mea mafa ia o le 15 le aua o mai soka ia o le aufusu ese le mataina o le taumafai alo tamaitai ia o le atunu ia faamalo atu foi a te latou loo taitaia ia vaeaga tāua ia o tau lava ua fai ma lupe faalele o le tatou tunu fai ma sui vai o le tatou tunu inā tunu ia tumatia lava se o tatou tunu ia i la o tau tamafaiga i ai leaga lelei o le atua te manatu o lava iai nisi o tatou alofaaga i luga o pega tafailagi ia mo le silfia le tatou tunu e faatalofa atu le suga le missionary suga ia si o fale ia ma le faletua ia tauaʻi ia ma tatou tagata uma loo amau i le motulau-fiti ia o aunisa karin na talofa manuia le programe ni tāfou ka ples o io miu miu le famai seki faafeafeaga o le taeao mafuta atu i Clover Park i manukau alofa afetai mafatamai miu o Pepe Patafilo tae manuia i lo sunga lo fatele atu mo lua saun fo ngaluanga le nei taeao malulo i Wellington stay safe ma lo fatele atu mo lua manuia ngaluanga la fianga ei Pepe le taeao e le anga leo le tua Kismasi atileo good morning malo se fo manuia i sunga i nei taeao fo malo tau tua ia Samoa malo fo le sa ngaluanga le nei yasu lo fatu o takanini ni sina le mafuta mai Christmasi ka ples ia fa manuia fa tua Christmas yo Stevenson le luai nu pele sala ilua e na pia lua sa ri ho mai o pia lua ni vanga le lua sa matu ye le Talofa le Talofa ile avo ile ia sala ia pole palauli momo ole pia lua wa sa ela to wafu ia me va pena ia o se misi tavili mo le atu le faaftai lo va se lua manuia nei vaiaso faaftai tele Rosalia la funga Talofa and good morning ta manuia i lua fionga manuia tele le amtaino nei vaiaso manuia fol sa pati e matu nei Alaska alo tele atu ka place manuia le fanga ia masauninga le neaso Rosalia malo faaftai Isaiah Soalo ta manuia i lua sunga mafuta atu mai Oklahoma City, USA. Manuia le onanga le nitaao fa manuia le tua. Ia. Marawa aftai Isaiah. O mafuta mai. So fu manuia fa mulava. Pero le alta usanga ia ile fa fianga le sala ilua. Matamata atu nei pia Hawke's Bay, New Zealand. Ia te lo le se me le lua afe montup. Saili ona. Saili ona failo la ia ruta. O siu moleli, se fo manuia lu sunga nei ta fo vi ele le I me o ma lo fanga mai sila plenem. Mo le tina pleina ya peti siu moleli o lo ma fto mai tuila. A pese o ainga sa po e fala lili. Fa ea, fa pel. Fa per. Le sui ta fono sunga ya tu moso yo sia. Male fa tua ya Susana. Ya. Ia lu sunga ni ta fo vi ia le li me uma fa te telesiu. Fa taile ma fa mai. O lena to vau tu ia Josefa. Ma lo ta tu lo sunga ia le fo ta pena ngalwenga Manuel po kalame le nei ta ma fa tu po rua in Wellington. Ya Manuel fa ngai ngalwenga le neaso lena ia no fa tu fo I po rua in Wellington. Alo fo mafuta mai? Ya, wa ole talo mo ole ulua silsile. Ulua silsile. Ole ulua silsile nga le famo moele sa awe tuele sunga ya tamate fa pe vol sunga tapon. Ya ma sunga ya sisinga. Le sa fa ye foi la. E fai ngo ina ela tu ya. Ya la tu fai tu. Ya le pia lu. Ya. Ya te lo saule ya wasa ile la tu wafu ya ole malai valel ya o ai me la el voi tono se tu malo o ta o ta long ya o ile sa mo to ta la ina ya va ngai ya wasa mai mol
mai moa ma matamata le atunu lava ia so I whaalingo o whaelea. E sel mataina foi o le as. E la o. Leile. O le. Leia. So ia wa le whaaut. E. O matua mtautia. Ia e se foli tamawa inga. Ia, salai le tamawa inga o salai. Ia wa sa ele latu container sa maua sa ele container ia so ia il fale ia pe o le tam faila mtanga luango o whainga whaiva mwhatoanga ma wamtu e to e whao o atu le container e le tu malo o wape o le tu malo foile sa tele ele ia mau o le atunu ia o le la tam faile mtanga luango e to e wha foile aisa ia wa foile le tu tau yo mese o whainga whaiva ia mo le lumana i o le atunu ia whata alofa to le tu malo palau li momoa ia i le awhionga le tamai tai Pule, sunga ya na Rosa. Ya, fiona le minsta. Na fiona le minsta. Ya wale to fai pule foi le o le tu malo. Ya fatalo fatu nei tai au. Ya fa pe foi ya nu te tasi tono le tu malo. Mai la vai tanga sei pa ia foi lalo. Malo la vol sei fo manuel nei tai au. Ale fo mai nei tai au foi fa no lei. Ile lo fo malanga le tu fa yo na fatu ma o malta tu pukala nei tai au. E o tātou pukalame le Talofa Samoa longa ina le Ankutani. E o tātou te Talofa ma whawhiloa i le atunu. Maise amataina o whiau mga luanga le tai au. O whapea foli nei vai aso i le alofa maleanga leo le tua. Ia. Ta Talofa i le siwanga le whengai mga luanga whawai taimi. Ia o te longa i Australia i whapea foli ni Sila. E te nunga Australia temi nei o lai e toa tāre whaile o veau, ia pore lima foi. Ia e whamalo le ngā lue i, ia whamalosi, ia o ngā lue o foi, ma tiu te whengai le newa yaso. Ia, i pele anga lei o le atua, ia pe whain tātata noi le. I le aura tamai ta eifit, ia. Ai no vai atua nawhio. Ai le wha sa launga le sunga le missionary. Ai e awa i atua le whide. I le sauringa. O le mea mana ia lei tātou au i o tifiti. E o atua i a o ala sai le lotu lava i tātou. E ka le sere i suva. Le sunga le missionary le peo tāu le sunga i asiu. Mai whale ia malwhatua i atawai. I o peo i foi le lotu mai e le vanga le tono le universitea. O le PTC ma le universitea Pasifika. A mai se le Samoa community. Ia. Matangata tonga o au Samoa i fiti ia peo ia e tele no famotu ai ma lotu ai i lalo te tainga sunga missionary sunga ia siwai fale ma le fatu ia tawai ia patalo fai ngalwanga lus fu fai tu la peo na ia le mtanga ngalwanga so fu maloloina ia peo fu le mtanga ngalwanga o leo ma tini mu ia o le New York na to yo lo ngalu e luas fu fai tu la ya wal mal pu yo tatu tnu ya tonu na wa ma ya na wa ta pena le sifio na po la fa ma ya fa ma lu ngon neta ya sa una foi ni so la to wa foi le so ino fau ya il ngal ngon neta ya luas fu fai tu la le malolo ya wa fa pela na wa lele po ia na amata me fitu na po ia lawa mana va temin ya lawa wa nga ia tui ainga ia lauto mo le malo ya mo tsi sa fe ngai foi ia wa leo se me fingo fiere ngal banga lele po sa le wa le malo lo mo tanga te ia o ia le te wa ia le sa ngale mo foi o me to tin ia le company ia bo tanga te foi o lo fingal banga yo sa lele so nonga sunga ta vita ele fengo fi le pulo ele poa to ya o ele o matale o company il po ya ai fa malo tul tu ele atunu me se foi o nanga o tiute ngaluanga wa vala una ele so fo me leola ia le ngate le po ia le mtanga luanga le wa au nanga la vai e lusu fa tula o le mtanga luanga so fo malo loina o le fui mu ia te long foi vai ta o si vanga na te no lusu fa wa la tu te la ptainga le
le atunu pe ye ni fa la ve foi fa na tu fa fo se yo na im tanga duanga na ro fe ngai pe male ngal duanga le o le ngal du small fight tu la mo le toi le nga fa te tele ya ma lo te tu atunu ya le ngata I leo le la tu umo le au fai maumanga ya o le au fai faiva o le au kamuta o le au fai el tise yo ngal venga ia lo ta pela uma le nei ta le sa nga na du su fight tu la au fai tisi yo tisi le PC ya wa na tu ye ngal au na motu le tisi ya suen mele ya o la tu ia ngal nui ya se le ngal leo le tu ai lo tato nu ya o ai tato manatu mai le tu o ele o sa tato a mi o ton po sa ai ono le tu e fa pena lava tato le tato tapo ai ya tato fa foi pelve inga mal fa tai le tu e lona tapo au ino lo tato soi forma lo tato wala te manato la fa sina tato fa fiama ya taliu mai on fa ole mo le va mo tato po kalam le tao ya awoni ya lusi awoni ya lusi mal tato po kalam ya le avota pena mai foi sunga ya to mo se si tato fa fiang ma se foi música fa soi fifiloi ya fa no file mo foi le tao ya ma tau sami pele tio tao na o mon to fa lum to mal to ina au si mal mai mo malo si
ole nei mea ua e whai. Ai o te ono sa i pea. Ma le loto tau mawhai. E tinga le tele tala a tangata. Ele i mawhai talula ua lofa. Nau le atua na te si la fia mea uma. Ai alu ia o e tue aso leanga. O se uma lole tau tai o le basa. A tonu lava e toi ai se si whainga. Nau atu mane aloha. Ona olo nei vai vai. Via mafuta fatasi. Ole atua na te foa i mai. Le tinga le tele tala a tangata. Ele i mawhai talulu ua lofa. Nau le atua na te si la fia mea uma. Ai alu ia o e tui aso leanga. O se uma lole tau tai o le basa. A tonu lava e tui ai se si whainga. A tonu lava e toi ai se si whainga. A tonu lava e toi ai se si whainga. Ia, ua toe sfuru ma le fitu minute. O na tāleo le tu lai valu. Ia, o na sina o whawhiawhianga i pēna i ele a whianga o lotu whanga. Ia, ma le pese lea ni ropo i ni ngore. Wai pese lea sa whawhiawhia. Ia, a wā whoro lavalo whawhanga mai mo mai ni tai au. Ia, whatalu whatuia tōre nā whatua e ma ua mara tātou pokalame. Ia, po whea lava tafa o le kelo pe o le ma whatua mai whatalu whatu ia le Talofa Samoa, o whea au whai mga aluanga e whea ngai e nei aso. Ia, wha malu awa ngā lofa o le tua. Whatalofa atu ia nei o siu tamalea o Manuele. Ia ma siu tina ia Elisa Ulberg, ia o lo mafuta mai vailoa i whareata. Ia, whatalofa atu tātou proklame. Ia manui tele, ia whea au mga aluanga e whea ngai ai. Ia, a fwoi le tāpua inga i lalo o maoto malalo. O maoto mfale, ia, tā po i whaivo, sio tātou tunu, ia ma se fu whanau, ia lātou a onga. O le whātunga o le sa ratu muli nei tāwita. O le melona sa tau māua atu. Tau i le malwhea ho nei taia. Leo ua upu momoa i o pese po le ale, e uina whaingta a. O te unu sai pea. Ia, o le maranga nā le kerisian. Ia, mwhai on tātou tu ai lo le fe awal tal le ne ta o pe on ta pe na sung la so so malanga na ke risan pole ale fa ngata yo pole ale so ya pole a fole luta la ngata fa e ono sa ipea ono sa ipea i tinga ma fa fita ya ona ta o male fe au o le ne va yaso
le feau o fau tu ele nei vai aso ato o le on sai o le ola I tono o tinga puponga ia mana ia le tele fatunga le sa fatoa umatu ia o se feau foi na mo tatou ia o ta pena ele nei aso a foi o nasa fa vesi foi le tai ao maltina le ai ya awane ele se mal fale le fale ele bo misa to fale le misa mare maltina te le sau porta mafu te le su mai wanga luengo le tai ao wa te fiwa te a fe te sau ele le te o mai fa ngalu ia te ala I ola vea to manisio o la foi ngalu ele fai misa la tu na o lua multo ina nasa misa to fale le lua misa martoina ia polom tua ia ele tua ngalwenga mo ngalwenga le tau ia le fa penale le ala man tau le fo man tau fale ton ia le mantua le fa sau tal yo ma to dia mantua le tempo le ai to fai ia fa pe fo le tempo e to le fai mai le tau ma mo tal ia ora matanga na lo was ia wa mata le ia sa foi ale aso ia ma eu lava no fai uma ia o lo solo le meu ma va pela vai e tala ifo e totama ia no ia umane ia so e ita alta ona tu ta po ingal tao a fete un tai fese le talo I le tu tao ma futa me tu pokala mil tao le ono tao ia tu fai ngalo tu na tu te lotu mai ia wasunga ia tavite foto e sawalo tu mai le ai foi ma se tatano tavite fai foto asawa tavite lotu mai ia ta wona pe on sa no sunga tavite tupu fa fitau lo tatu le mafuta ile tu tatu talo ia a foi fa fitau tupu ia me na tu fo tatu so forma lo tatu ngola man tu le tatu te ia la vai tau Komiti mas se foi o le tatou te iai le pepese o le fulu e o lona winga e te tau pea o na fai lau pitola au o le alau pitola au o le fai lau talifonga o le lua mita e te nofo va ai mai lesi tangata ma se foi o le vai lau e te tafi o au ia matau sisi le saonga le mu ma se foi o le tau mawhai me ai palen o mea umana mo le puipuinga o lo tatou iai le Komiti ia me se foi le felu mai se lava nei tatou alo mfanau o tamam tina matua o latou ia afia mo fiel so fu maneol tatou a puti ma fa pele nei tatou fanau me se nei tatou matu ia mai se nei vai tau tatou ngalu e fatasi ia wase sa mo sa le mu tatou ta pena tu foi awal tala lo ia tatou fai ngamalanga la masina ia tatou ngalu e fatasi sa matou awai atu I sa tu ia tua ile pola stofi na sunga David le mesa matou fa mautu wai ia ni se o latou sa matou api fatasi ia sa atu fa moele o foi lalo sa tala no la usono ba na ia finga le walo foi I nai tata ia fai ia pitch fallis o faltan mano sei mo se la tu tupi wa tu te fio e fai o lo tu wala fatas mal fama ale pui ngasili la o tu ngalu fatas mo se tupe mo la to mo fo se maftanga tu na yo tu ai ngame tu ma ai tu ngalu fatas e pui tu ai ngame Komiti ya o me mautino ele mfeunte ele ese Komiti mo se tato no ya tato ngalu fatas tu atu tawau tu mai foi la tu fatu tuang ya tato ngalu fatas fa ma lo ma fatalo fatu neta au ni so nanga tato ekalesia ya mo no silfio tato no ya peona ele ya tina e yuta malu fiona ya papa ya la tu foi tau tu ya tina ya mo el popo ma se foi o le pulu o le penu se tulou ya o manu palangi ya ma me fa pena ya pe fa pe o neto sailia
se mai tai le fale tusiata I tai mai le muenga au nanga na le tātou ekalesia ia ua ofo atu tautua mo se o tātou tunu whai ona tātou mamanuina pe tāina ia o lau whamantunga me se foi o me tu waia o whasinu pese o tu sipa ia ma me whapena ia se mai I malua lo ele tātou malua pai po school mo la to fia taina ia mo le on tu sipa ia le kolisi whawhia malua ia angai mai pia nei ia lo ia tātou whunga whaleono ia mo avanoa pe whapea o nai tau sa ilia se avanoa wale am taino lau pesinisi ma se foi se whala putuputonga ia mo le avanoa so tai mei a ansek tuala ia po le whionga ia se iuli pe whapea o nai tau sa ilia se avanoa tai te isi atu lava o le tātou ofisa nei o lo ia elfa le lomtusi ia sili mo le songa le whiwhiau ia ukusoli mo pelau e anang tame ni usila me se foi o mea onga le alum whanau o tu spaia o pese me pela o le printing ia suane vaile sunga le whiwhiau me se foi le tautua le tātou TV nei ia mo le whasalalauina o se maleo se asa whanau me se foi o whasalalaunga o lau pisinisia me se foi o mtanga luanga le malo ia mo ua le avanoa wala au mai lua valtasi tau tasi pe so tai mai le emaili tatu talnoa ia mo le fala wiloino o lau pisinisia ma se foi se mtapo e fia talnoa mai se nei so tatu pukalame a foi o nai faila watina e fia fasal lawino ia mo le no sunga ya tavita ma sunga ya elkana ma le awala inu malili mai se foi na o tatu tinamta ma matua ia o fia fasolo la to tala anga mai aso to nai ia le tatu lawa o sinsino vaili la to pon ia le sauta ua o tulutoa o tātou tunu ia mo le whalauiloina leo niso alanga upu e maise o muanga ngano le atunu sosoani ia tātou uma o lau whailaunga e maise foi o alum whanau a onga ngano Samoa ia tautua naifo ia pia whapea o laifia ofo mai lau sosoani ia o te longa se lau lele wa nai nisi o tātou lo whanga I lunga le tātou penga ta whailangi ha more tio e tui whailanga ia walu to loina o le si au nanga leo o le tue vai e I o le kipo kokoa mutawa ina o fiule mafine ia o tauso ia leo wala whamai a ruta saipele whaftai lava mon mia laso I lua sunga o ana lava tai Mia luanga le neaso o lo fitele atu I lo sunga mafuta atu nei Avondale ia o kilani ni usila ana lavtai alo fatu alo whaftai ana ia o mori leilo alo se fo manuia I lua sase lua ni tau fau ia lange ma mori nuia foi ia fea umatiu te whenga I neaso o ruta saipele vi le tua ana I telele no fale atu matamata le TV mal pokalame mai Samoa whaftai ruta na mafuta mai ia le tue tau me ruta le a Toi ono vai aso nisi o le RSC o le ngadwanga I whawai taimia workers o lo toe e o ngāre rue le back house Mr. Apple I whakatu Hastings I New Zealand ia malo ruta whaftai le whailo mai ia le mai ruta fa mo lava pe faina to ta mai le pese sala ilua ia je longa me faina to ta to si o ta o risati te você o taile wo o laite o taile wo ma lo faftai mo lo nanga manuele ni telele so tato tunu pele mai se lo sunga mafuta tu I Brisbane Australia ma lo faftai ia ruta sai pele lava le mafuta mai faftai lava more o nanga I whakasa TV manuia nei as fau I tiu te mga luenga o ngā rui ai faftai ruta manuia foi lo waso ia o a mosa faftai e whakasa TV mo lau tautua manuia le tua faftai mo whamnianga ia le whamuni mai e ruta le saunanga faftai ruta ma lo le mafuta mai ia o tatono ni sinau malu le tatou atunu o lo mori mai o la to lo fanga
Ia watu fo ia whamanuianga le tātou pōkarame e nisi o lo whamanatuina o lātou asoifua i le so. Ia te o le tamā, po le tina, o le uso, po le tua whine, si o lava ia tātou whanau. O lo whailonga ina lo nā aso whanau i le so, ia whamanui atu le tātou pōkarame. Ia lo whangia le tua le soifua mareola, tua fo ina nisi tausanga stele. Ia po sa isi lava whamanatunga i pe o whamanatuina o se maa, ia o aso na lua mafutai ma le lo matua, ia o whamanatu le so whamanuia le ia le tua. Ia o nisi lo maua i whanau noanga o no malanga le maliu mare oti. Ia iei per whananga le tua i nei teimi whaingta. Ia o te manatu o le tātou pokalame na, o no le manu fo le tātou teimi whaturanga ilo, ia o wa nisi o tātou pokalame whanga solo le nei aso. O se ngana o pao papa i lau mai mo whafonga le nei tai au, ia matua atu lau inai ma ngalo se mau whatawa. Ai to e tu tau mai le tai au lava i momua i le ono le tai au ia le tātou pokalami masani o le Talofa Samoa mantua tai au fo le tātou whatatanoanga ma le kompania le SAP ia po le afo sia lātou whalau iloa mo le asatama o luma nei ia o whiau mga luenga o le nei aso e ia ile ang leo le tua la sea tu le sunga ia to mo sina tātou whawhiwhianga na ia fa uma le tātou pokalame nei tai au. Ia. Ia mo no fo whanga uma Samoa i le lofo maleanga leo le tua. Tō whasoifu. Here we go, reggae style. Tala
ita ulau lau ita Fai mai e mativa Masio unei pau E uli uli peo se malala Olea ua tutala ua matala tala ua malepe lepe Le so o tanga Olea ua tutala ua matala tala ua malepe lepe Le so o tanga Olea ua tutala ua matala tala ua malepe lepe Le so o tanga Come to Uncle Johnny's Ice Cream Factory at Vaitele for some